Ibá ar Vision News. Aijja 18 tarík Me 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ostréliar mazé ítarar refuji polisire doro gorí mozbut goríbolla buli ítarar decór mazé ze honó uggúa forbaci foóñsegói ítarare dóri Nauru edde Papua New Guinea mazé nizai bon gorí eribóu buli faisala goijjé. E zaga ínor mazé sirif hókumotor torfottí but ókkol de farai faredde manúic ókkolore limit sára bon gorí eribólla. Ostréliar ata hañsé ze manúiccúa viza sára bekanuni foóñsibóu, ítarar endilla hálot óibou buli Immigration Minister Brendan O'Connor e hoiyé. Géille Eprilor mazé yó 66 zon loti forbaci ókkol foóñiccégói, géille mongolbar yó 42 zon foóñiccégói. Géille bosór bekkúne 16,000 loti Indonesiattí edde Sri Lankattí forbaci ókkol foóñiccégói buli hoiyé. Zendilla but ókkol loi Ostréliar mazé zar, e but ókkol bicí icca dufi zargói ar bicí manúic mori zargói de yíano hoiyé. Bormar mazé géille der bosór loti Bormar tijarot edde síyasotor sistem ókkol bodolonor mazé bicí tojruba ókkol faiyé, lekin Bormar manúic 60 miliyon asé de íntí sirif cótkara 5 zon asé de akkaliyot musólman ókkolor uore zulum bicí óigiyoi. Bormar mazé Buddhist thóur ókkole, Mog ókkole ar 969 ókkole akkaliyot musólman ókkolore keéngorí zulum gorédde iín BBC ye vidiyo duniyaire daháiye. Toi baade uddúa EU ye Bormar uore ze pabondi ún raikkíl iín tuli felaiyé. Hás gorí yián saá foredde Bormar hókumote iínore keéngorí karwai goríbou. Bormar mazé aijjó loti musólman ókkolore naforot gorédde endilla uska doiya ókkole uskai diyat asé. Uiratu yó barbar musólman ókkolore Bormattí saf gorí felaibólla yad gorái diyat asé. Duniyar mazé hár decótti, hár decór hókumotottí e decór decóitta ókkolore hefazot goríbolla zimma asé. Lekin Bormaye Bormar decór decóitta ókkolore hefazot nogorédde honóhor aró fozzat ókkol óibolla rasta kúli diyat asé. Ziyánolla buli Bormar akkaliyot musólman ókkol duniyar agagura ciracitta óigiyoi. Bormar hókumotottí muúmikká zai aró bout challenge ókkol asé, lekin dimokresi zodi faito sailé musólmanore fúañti rakí zaa foribóu. Bormar Buddhist ókkol 969 ókkol ricéde hálotor mazé fozzat óat táibou, dimokresi zindigit nuaibóu. Yíanolla Bormar hókumotottí zodi dimokresi aintóu mone hoilé musólman ókkolore fúañti lonnán bicí betor óibou. Duniyar mazé asé de musólman dec ókkole Bormar Ruáingga ókkolor hálotore towajjo dibolla United Nationor General Assemblyr mitingor mazé mocuwara goríbou buli United Nationor Permanent Representative Ijiptor Momtaz Ahmaddin Khalile boyan diyé. E hotá iín United Nationor General Secretary Ban Ki-moonor ere edde General Assemblyr mitingor President Vuk Jeremicor ere ciri lekí zanaiyé. Ar Bormar Ruáingga musólman ókkolor uore zulum gorédde iínore doro gorí naraz zahér goijjé. Duniyai agagura somaj ókkolore yó e mamela yíanor mazé modot goríbolla dorhás goijjé. Musólman dec ókkol bekkúne mili Ruáingga ókkolor mamelare statement ókkol lekér. Ar ainda zai Ruáingga musólman ókkolor hálot torikki daháibou de yían United Nationor torfottí towajjo diyéne faisala goríbou de yíano hoiyé. Bormar ikkattí báci aiccé de Bormar decóitta 31 cúa muruda Bangladec Teknafor ek elaka doriyar hañsattí tuillé. Ínti 11 wá gurafua, sóuwa miyalafua, bakiún morotfua. Ínore Bormar mazé wapes dibolla intizam goijjíl, lekin Bormar hókumote tuáñr duadin mazé ziran nái buli hoi juab diyé. Muruda ínore Bangladecór torfottí dofon gorái féillé. Muruda ínore ítarar egana gucír átot gosái dibolla Bangladecór zimmadar ókkole kiyal goijjíl. Aijja binná háñttua bazi yó Teknafor doriyar elakattí háñttua muruda tuillé. Muruda ín Poktor elakattí tuánottí basibálla ek zagattí ar zagat nizar deére but dufiyéne but ínottí báci aiccé buli Bangladecór torfottí hoiyé. Muruda ínor babote NASAKAre hóbor diyé, lekin NASAKAye muruda tulíballa muckil asé buli hoi Bangladecór mazé dofon goráiballa hoiyé de yían 42 nomboror kemottí ofisar Zahid Husine boyan goijjé. Tuánor zoriya Bormar mazé zai no fare de endilla 52 zon maincóre aijja Mondur mazé foóñsai diyé buli yó hoiyé. Geille bicíbbare European Rohingya Councilor media coordinator edde Rohingya News Agencyr chairman Ataullah Nur Islami Arkani Ijiptor Islamiyar elakar mazé Suez Canal Universityr kolecor fuain ókkolore Arkanor Rohingyar tarikor babote speech diyé. Rohingya ókkolor osol zaga Arkan edde Rohingya tarikore buzái di baade geille bosór keéngorí Arkanor mazé fozat óiye dé íin edde Bormar uore Meiktila edde Ókeñor mazé keéngorí fozat ókkol óiye dé íinore yó buzái hoiyé. Ar Kairor mazé asé dé Al Azharor imam sáheb loi Al Azhar Al Sharif headquarteror mazé geille budbare beinna mulakat goijjé. Ar Ijiptor duwá television channelor mazé yó interview goijjé. Ei interviewr mazé Arkan Rohingyar babote zedún sual goijjé, íin ókkolore sabutor fúañti juab diyé. Somalor decóitta ókkol edde lidar ókkole Somaliya hoóde yián tarik edde siyasi mozin ekkán alok dec buli hoi zahér goijjé. North Koreaye duwá mizail test goijjé buli South Korear Defense Ministryttí hoiyé. Afganistanot 2009 mazé President Karzaiye ze miyalafuaindor insani kanunore lamai diyé, íbare Afganistanor parliament member ókkole block gorí diyé. Raha Muharrek, 25 bosór, íba duniyair bekkúnottú ora uñsol faár asé dé Mount Everestor tuillar mazé foóñiccé. Geille 4 bosór age banail dé Boko Haramor kemore geille cúkkurbare jet edde helikoptar loi nicana banaiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.